Bir yıl üürenmäk yılı öndercilik görevindä. Bu vakıdın içindä çok proekt çalıştırmaa deyni var nicä yapsın alem sade genç menecerlär, angıları var büük havezi, angıları severlär uşakları, angıları severlär insannan işlemää, hem dä var büük istedikleri nesä diiştirmää. Bizimnän birliktä kendi eni sabaını çekettirer Komratta çalışan Dmitriy Mavrodi adına liţeyin meneceri Maksim Georgiç Bolgar. Biz dä şindi onunnan lafedecez. Nesoy işlär hem proektlär acaba geliştirilerlär bu üüretmä kurumunda. Sizi selämneerim. Sabaanız hayırlı olsun, Maksim Georgiç. Sabaa hayırlı olsun. Ne haveziniz var? Havez pek islää, zerä çalışêrız. Yaamur yaayêr, no bizdä bu islää, onun için savaşêrız çalışmaa olsun taa islää, taa ii bizim okulda. Şindi bu afta taa uşaklar ilkyaz kanikullarında, ama bilerim, ani üüredicilär önderciylän birliktä onnar taa çalışêrlar. Gelerlär kuruma, çalışmak işini götürerlär. Bu kısa vakıdın içindä, sentäbridän bu üürenmäk yılın çeketmesindän çekettiniz çalışmaa önderci gibi olarak. Bu sizä bir enilik, çünkü öncä bileriz sizi, ani çalışardınız Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıında, Komratta Olimpiец lagerindä önderciydiniz, genä 5 yıl çalıştınız. Bunun için çalışmak kollektivlarlan hem dä uşaklarlan sizdä var. Halizdän mi üreenizdän seversiniz bu çalışmayı? Halizdän çok çalıştım gençlärlän, uşaklarlan, zerä bilerim, annêêrım onnarı, bilerim, kendimi sayêrım taa genç adam, genç insan. Onun için onnarı pek annêêrım, gençleri, da savaşêrım getirmää onnarın uurlarını, naşı onnara lääzım, neylän var nicä yardım etmää onnara. Çokuna yardım ettim, ayırsınnar, nereyi gitsinnär üürenmää. Çokuna yön verdim, nereyi gitsinnär işlemää, çalışmaa. Zerä bu zor vakıtta, açan haliz genç insannara pek zor geler. Zor bulmaa kendini bu büük dünnedä, naşı olêr. Onun için sayêrım, ani gençlerä lääzım yardım etmää, yardım olmaa, onnar ayırsınnar o yolu, neredä var olacek sora bulsunnar kendini bu yaşamakta. Zerä kendimiz göreriz, ani zor, pek zor gençlerä. Önceliklä işiniz sport bakannıında hem dä lagerdä, onnar ayırı, onnarın da kendi uurları vardı. Üüretmä kurumunda nasıl geler? Uşakları büünkü gündä birazcık zorca tutmaa, deyecez, eldä, onnarın dikkatlığını çekmää. Siz nasıl bunu yapabilirsiniz? Savaşêrız bulmaa herbir uşaa nicä yaklaşmaa. Zerä zor uşaklar var, hertürlü, herbir ayledä başka türlü onnarı büüderlär. Nu, uşaklar bizim pek ii, onnar hepsi çok işlär bilerlär, çok işlär isteerlär annamaa, üürenmää. Sport uurunda, muzıka uurunda, kompyuter uurunda, kultura uurunda, oyunlar. Onun için savaşêrız onnarın yapmaa onnara, naşı onnara lääzım. Ne sorumlu, ne istenilär. Ne zorları onnarın var. Çok işlär savaştık bu yılın içindä, o kısa vakıtta yapmaa okulda, liţey Mavrodin adına. Deyni uşaklara, kim orada üürener, olsun taa, onnar taa komfort duysunnar kendilerini o okulda, çok işlär olsun onnarda bu okulda, gitmemää başka erlerä kasabada. Onun için savaşêrız yapmaa çok iş, deyni o okula, Dmitriy Mavrodin liţeyin adına gelsin taa çok uşak, birinci klastan da üürensinnär 12. klastan. Zerä büün bakêrız, ani bizdä var çok okul kasabada. Herbir okul lääzım olsun ölä savaşın düzmää, kendisini göstermää, deyni herbir aylä istesin getirmää uşaasını o okula, neredä taa çok var neylän onnarı zanaatlatmaa o okulda. Savaşêrız. Sölediniz, ani büünkü gündä uşaklar her tarafça bilgili, kultura, sport, soţial uurunda, sizin uşaklarınız, sizin liţeydä, onnarın istedikleri çekimneri ne, nelär onnara verersiniz ki uşakları te tutmaa bu üüretmäk kurumunda? Biz bu yılda çekettik, açtık, lafettik, pek kolay düzdük, açtık grupa Düzavan filialını, küçük filial. Da üürencilär ikinci, üçüncü, dördüncü klaslardan gezerlär da üürenerlär gagauz oyunlarını. Bizdä var onnarın yöndericileri Düzavadan, onnarı pek islää getirer, götürer onnarı, olêr gözäl oyunlar, gagauz, moldovan oyunlar. Şindi bakacez, ne yılın bitkisindän nelär, finiş, nesoy finiş olacek, onnar bizä göstereceklär, naşı üürenenlär yarım yılın içindä nesoy oyunlar göstereceklär bütün okula, hepsi kalan üürencilerä, üüredicilerä, bakacez. Bu bir. Sora biz yaptık, deyni bizim üürencilär, kim uje büük klaslardan, liţey klaslardan, kim 17 yaşını tamamnadı, onnara açtık kurs, üürensinnär getirmää arabaları. Sora bitirdiynän, prямо okulda, sora bitirdiynän vererlär ekzameni da var nicä kabletsinnär kimliklerini, kendilerini. Kimliklerini da, kimdä olacek araba, onnarı getirsinnär. Onun için bu da gözäl bir şey, bir şey enilik işi deerim, seftä. Okulda üüredici geler okula, onnara üüreder, прям okulda, diil lääzım gitmää bir erä, başka erlerä, bu işi yaptık. O pek büük iş. Hem taa yıldan bizdä şkolanın yanında var молодёжный центр «Аксис», ona deerlär, kasabada. Orada geçer çok işlär herbir uurda gençlär için. Hem herzaman üürencilär okuldan, liţeydän orada çalışêrlar, muzıka, sport, kultura, orada var kinoteatr, halis büük kinoteatr. Orada geçireriz konferenţiya, seminar, oyunlar, pek çok oyunu var, var nicä oynasınnar klaslarlan. Onun için bu işleri biz savaşêrız yapmaa. Öbür yıla savaşêrız açmaa, açacez da, rusça deerlär группа продлённого дня. Küçük uşaklara, üürencilerä, zerä çokunda aylelerdän anam, boba çalışêrlar, işleerlär. Onun için savaşêrız, uşaklar saat 8-dän kalsınnar şkolada saat 3-ä kadar, 4-ä kadar. Bu işi biz savaşêrız sentäbrinin ayından kolverecez bizdä okulda. Gözäl proektlär, oyunnar, belli ki, sport tarafına uşaklara birazcık tutturêrlar, kulturayı uşaklarda kaavi ederlär. Hem dä oynarkan uşak, bu genä başka bir bakım yaşamaya. Ani gençlik merkezindän çalışêrlar, genä evdän çıkmadan, var nicä sölemää, ani bir okulun meydanında bulunêr, erindä. Bu genä gözäl bir şey. Bu ne söleersiniz, ani arabayı kullanmaa deyni, genä üürenmeklär geçer, erindä uşaklar vakıdını harcamalı ötää bu yana. Genä gözäl bir şey proekt. Görerim, ani ilgilenersiniz gerçektän uşaklarlan hem dä onnarın istediklerini, dikkatlıını kendi kurumunuzda, kendi üüretmäk erinizdä çalıştırêrsınız. Bundan kaarä var başka proektlär dä. Fotolarını siz bizimnän paylaştınız. Biz onnar için hem bakacez, hem komentariy yapacez. Sizdän bekleeriz açıklamakları. Spor stadion çekettik kasabaylan birä, primariyaylan, te bu proekt. Bu liţeyin aulunda yapılêr. Aulunda, da, eni sport stadion. O hem büük olacek kasabada. Primariya, Komratın primariyası çok çalışêr bizä yardım etmää bunu yapmaa. Proekt GIZ, rublä verer proekt GIZ, primariyaylan barabar, te bu 70-40, onun ploşçadı olacek, pek büük olacek. Bu olacek ikinci stadion bizdä kasabada. Pek büük meydan olêr sizdä. Pek, pek büük. Te bu basamaklar yapılêr, te bu gençlerin ţentru Aksis. Burada bir remont. Burada düzüner bir park. Te olacek pek büük park, olacek yaz sţenası. O şkolanın aulunun içindä. Ne vardı, ne olêr. Bu da güzünnär çeketlär yapmaa stadionu. Ama şindi artık eşil o çizı döşerlär şindi, ölä mi? Açêr aaçlar uje. Genç fidancıklar göreriz. Bunnar hepsicii liţeyin dış tarafından olêr. Da, da, da. Bu ne soy yolcaaz? Bu yolcaaz, ekologiya pak, ölä istedilär yapmaa bizä. Olacek yolcaazlar. Aha, bu genä park içindä? Bu park içindä, da, şkolanın aulunun içindä. A musaafirlär nasıl? Musaafirlär, biz açıkız, bizdä geler musaafirlär herbir erdän, bizim başkanımız Stepan Bulgar. Stepan Bulgar bizdä, Stepan Stepanoviç bizim musaafirimiz, konuştuk. Te bizim üürenicilär girdilär jurnal Güneşçik gagauz dilindä. Ne gözäl. Bütün jurnal pak üürenicilerä bizim liţeydän. Kolada adetlerini, kolada yortularını göreriz. Kolada yortuları, muzeyin açılması, Güneşçik, bütün tiraj pak bizim okul için. Hepsini naşı yaptık biz yarım yılın içindä. Bu bizdä gagauz dernek geçti muzeydä bizim. Şkolada var muzey, biz onu kısa vakıdın içindä kurduk kendimiz. Üürenicilär, üüredicilär, işçilär okuldan, hepsini getirdilär evdän. Oldu parça gagauz köşesi. Köşesi, gagauz içeri pek, pek gözäl. Da burada geçer çok işlär. Derslär dä alem geçirilerlär, açık derslär, ölä mi? Da. Bu hepsi eksponatlar getirdi uşaklar hem üüredicilär. Varmış ne taa toplamaa, büünkü gündä kurutmaa onnarı. Var. Alem herbir uşak ta evdän getirdiynän biler o işin, o tertibin istoriyasını, ölä mi? Bilecek onun paalılıını hem dä koruyacek ta onu. Bu muzeydä hepsi klaslar gelerlär, bakêrlar orada ne var. Bizdä var ekskursovod, kim gösterer hepsini, hem annadêr gagauz dilindä uşaklara. Orada geçer uroklar da gagauz dilindä. Bizdä var ölä urok gagauz istoriyası, kulturası, tradiţiyaları. Burada lafederlär pak gagauz dilindä, zerä bizim okul aldı, bu yıl girdi programaya, ani Gagauziyada var işleer o kanon gagauz dilini hem kulturayı göstermää. Te bizim okul girdi oraya da, çok iş yapêrız öndertmää bizim gagauz dilimizi, kulturayı, savaşêrız, taa çok üürenici katılsın bu proektä, bu kanon göreriz, ani işleer, onun için savaşêrız pay almaa herbir uurda. Var umudum, ani bu proektä çok kuvet koyêr üüredicilär gagauz dilindä dä alem, ama deyni muzeyi kurmaa, burayı bütün önderciliktän çekettiynän, sizdän baştan, en küçük uşacıktan başardıynan, alem herkez katılêr ki bişey getirmää hem dä koruyêr da kendi işini. Dooru. Muzey gerçektän gözäl bir iş. Bizim dä seçim grupamız bulundu muzeyin açılışında, çünkü vardı musaafirleriniz dä, var ne göstermää. Biz dä şindi bu süjeti bakacez. Komrattakı Dmitriy Mavrodinin adına liţeydä geçti çok beklenän yortu, Gagauz etnografiya muzeyin açılması. İdeya kurmaa muzeyi çekiler gagauz dili hem literatura üüredicisindän Barban Stepanidadan. Bu ideya gerçeklensin deyni ona yardımcı oldular Ekaterina Mutkogla hem Svetlana Sivogla. Bir ayın içindä toplandı türlü evelki tertiplär, angılarını getirdilär üüredicilär, üürencilär, okulun izmetçileri, kasabanın yaşayannarı. Kendi bol vakıdını onnar verdilär muzeyin tertiplemesinä. Bu muzeyä topladık materialı pek hızlı. Uşaklar getirdilär, kim ne buldu evdä, kendi babularından. Bizä pek yardım ettilär karılar, angıları işleerlär burada şkolada. Onnar pek çok eski işleri getirdilär. Eski portret tä getirdilär, eski tertipleri dä getirdilär. Saa olsun bizim üüredicilär dä, angıları bir tarafta kalmadılar. Onnar da çok işleri getirdilär. Hepsini topladık damna-damna. Da te bu takım bir ayın içindä bizdä oldu bölä gözäl muzey. Ama inanêrım, ani ileri dooru da bu iş olacek, gidecek. Da bizim muzeyimiz taa dolu olacek. Pay aldı hem çok organizaţiya kıpımnarını geçirdi liţeyin başı Maksim Bolgar. O verdi bir oda muzey için hem kısa vakıtta barabar okulun işçilerinnän tertipledi onu. Bizim okul bu muzeyi topladı, savaştı toplamaa, düzmää hem açmaa bir ayın içindä. Biz verdik, uşaklar, çok üürenicilär, üüredicilär hem işçilär getirdilär evdän, naş vardı, naş kaldı mallerdän, onnar da evlerdä getirdilär herbir iş, ani katılêr istoriya. Bizim mallerdän topladık, yaptık bir gözäl, klastan yaptık bir büük içer. Orada iki baş sayılêr, bir büük baş hem taa küçük baş. Yani var her işlär, angıları bizi getirer uzak istoriya, nicä yaşardı bizim dedelär. Muzeydä var iki baş, büük baş hem kuhnya. Kurucular maasuz yaptılar bu muzeyi, esaba alıp gagauzların tradiţiyalarını. Bu gözäl başlarda korunêr dedelerimizin anmakları, ama folklor hem kolorit çevirer bizi geçmiş zamana. Muzeyin tertipleri toplandılar herbirindän. Kim sayêr, ani Dmitriy Mavrodi adına liţeydä lääzım olsun bölä bir gagauzların tarih köşesi? Bän sayêrım, ani her şkolada lääzım olsun ölä muzey, çünkü ölä biz aklına getireriz bizim ana-bobaları hem onnarın tradiţiyalarını. Bu yortuya katıldılar bilim merkezin Mariya Maruneviç adına işçileri, Dmitriy Mavrodi adına liţeyin üüredicileri hem üürenicileri, Çadır kasabanın gagauz moda teatrunun genç kızları hem kolektiv "Kolay sesleri". O zaman hayır olsun, hepsini isteerim. Konuşalım biraz gagauz dilindä. Biz büün büük sevinmeliklän kablettik sizin teklifinizi. Sevindik ki hem bizim için, hem sizin için dä. Neçin ki bizim baalantımız Mavrodi adına okullan çoktan başladı. Bän bilerim, ani burada çalışêr açık ürekli, cömert üüredicilär. Bilerim, ani burada musaafirli, çalışkan, havezli, üürenmeyä havez uşaklar var, üürenicilär. Da büün gördüünän bu sizin zaametinizin, deyelim, sonucunu, çok sevindik. Ani bizim hiçbir şüpemiz dä yoktu, ani sizin okulunuz ilk sırada katılacek genişletmää gagauz dilini hem kullanmaa onu her erdä, ne kadar, neredä sade varınca kullanasınız. Üüsek notaladılar muzeyin kurucuların işini pay alannar. Büük havezlän onnar oturdular, siirettilär hem sesledilär gagauz dernään sözlerini, masallarını, türküleri hem avaları. Daldık biz dä sizin liţeyinizä hem dä bu gagauz köşesinä. Bir dä isteerim sormaa, büünkü gündä taa eksponatlar hep toplanılêrlar mı, zeedelener mi eksponatlar muzeyinizdä? Üürenicilär getirerlär. Zerä uje hepsi biler, naş bizdä, ani var bizdä işleer muzey. Taa kimär kerä getirerlär, naş bulêrlar, naş getirerlär. Çokunda var senseleri, kim küülerdä, açan giderlär onnara, getirerlär oradan, taa toplêêrız. Düşüneriz taa yanaşık taa bir baş, nicä deerlär, bölmä taa bir baş. A, ev büüdeceniz. Da, onun için bizdä var ölä, kurêrız bir plan geçirmää da açmaa taa bir, söleyecez, içer, savaşêrız. Çünkü var sorumlu, ölä mi? Var, var, zerä var çok naş taa göstermää, yok er. Onun için biz savaşêrız, bakacez, yapacez taa bir içer. Bän bir yanlışlık yaptım. Sizin bobaycanızı başka türlü söledim, ama doorudayım kendimi. Maksim Andreeviç, deyecez, işittim, ani muzeydä var büük baş, hem dä var kufnä. Bu kufnäyı kullanêrsınız mı yoksa orada, bekim, ne bileyim, bekim uşaklar getirerlär imekleri, gagauz millet imeklerini, angı uurda onu kullanêrsınız? O iki baş kufnä. Bän temin söledim, ani biz açan alim bölecez taa bir içer, yapacez bir baş kufnä, bir baş içer olacek. Orada sayılêr muzey, imää biz orada yapmêêrız. Zerä muzey var muzey, orada lääzım hepsini kullanmaa. Olsun pak nicä eksponat, hem göstermää hepsini, hem musaafirlerä, kim geler. Onun için bu işleri biz orada yapmêêrız. Kufnä tertipleri olacek, dooru mu? Bir oda düzeceniz, evelki kufneyi. Da, savaşêrız, olsun pak kufnä. Gelecektä nelär düşünersiniz? Şindi burada yakında ne az bir şey kaldı, ekzamennär yakında. Hazırlıklar giderlär mi? Stepan Bulgarlan biz savaşêrız, ekzamennär taa çeketmedän yapacez bir toplantı, isteeriz konuşmaa, lafetmää, göstermää bizim komratlar, kim anılmış komratlılar var, kim çalıştı, kim braktı iz kasabada, diil pak kasabada, başka erlerdä, başka kasabalarda, no kim duudu Komratta, biz onnarı hepsini isteeriz toplamaa, onnar için lafetmää, yapmaa, çok, çok insana onnar için annatmaa, sora toplamaa da taa bir jurnal, o materialları, ani biz lafedecez, ani bulacez, onnarı tiparlamaa bir jurnalda genä, no olacek pak insannar için, kim duudu, büüdü, işledi, çalıştı, aldı pay herbir uurda, zerä çok var bizdä komratlar, angıları çalıştılar herbir uurda. Onun için te bu işi biz savaşêrız yapmaa ekzamennär taa çeketmedän. Stepan Stepanoviç, taa bilerim, ani material çok var, o toplêêr, çünkü ayırı insannar için haberlär var, uşaklara da faydalı olacek, kär büüklerä deyni dä üürenmää hem kabletmää bunu. Kaç klasınız bu yıl ekzamen vereceklär? Bu yıl bizdä verecek iki dördüncü klas, bir dokuzuncu klas hem bir 12-nci klas. Bizdä var, herbir klasta var bir klas, iki klas. Sanêrım, hepsi üürencilär vereceklär ekzamenneri ii, islää vereceklär. Çekettik toplamaa uşakları ilk klasa, bir üürenci yıla. Savaşêrız yapmaa çok islää olsun bizim uşaklara. Zerä uşaklara büün pek ilin, pek islää, var çok iş, var neredä material bulmaa, var neylän işlemää. Bän açan üürenärdim, yoktu pek ölä çok tehnika, yardım, ani olaceydı bizä. Şindi var çok iş, angıları yardım eder hem üürencilerä, hem üüredicilerä bulmaa çok, çok material, informaţiya, ani büün lääzım genç uşaklara, insannara. Bän sizä saa olasınız deerim, ani katıldınız programamıza. Bilerim, ani çok işiniz var, ama genä böldünüz, çünkü bu işleri, ani yapêrsınız, onnarı lääzım annatmaa, onnarı da lääzım açıklamaa. Uşaklarınıza, sizä, üüredicilerä dileerim gözäl başarılar ekzamennerdä vermektä. Proektleriniz ilerlesinnär, çünkü var kuvediniz, var haveziniz, çalışêrsınız, geliştirersiniz, çeketmesi var, kanı sonunda olacek. İi günnär sizä dileerim. Çok saa olunuz. Bän dä getirdim bizim siiredicilerin aklına, ani bizimnän birliktä kendi eni gününü çeketirdi Dmitriy Mavrodi adına liţeyin başı, öndercisi Maksim Andreeviç Bulgar. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Moldova devletindä küçük eşillikleri başladılar artık çoktan büütmää. Küçük eşilliklär dä, kına o toomnardan, angılarını ekerlär dä küçücük iki-üç yapraadan eşillikleri büüdän dä onnarı imää kullanmaa deyni vermää. Gagauziyada, Çadır-Lunga kasabasında seftä bu takım proekt çalıştırılêr, tepliţalarda büüderlär küçük eşillikleri, angıları içindä çok faydalı elementlär var. İş adamnarınnan biz dä buluştuk. Onnarı da sizä göstereriz hem tanıştırêrız, kimi işleri kendinizä dä faydalı alabilirsiniz. Bitki yıllar Moldova devletindä sorumnu oldu türlü soyda eşilliklär. Onu insan aulunda büüder, iş adamnarı da eşillikleri tepliţalarda büük sayıda proektlerdä başladılar çalıştırmaa. Küçük fermaya deyni lääzım yapı, şafk, maasuz vitaminni, minerallı toprak. Bu takım küçeräk eşillik büütmäk erini Gagauziyanın Çadır-Lunga kasabasında açtılar. Темой здорового питания я интересуюсь достаточно давно, и когда мы были с супругом в Арабских Эмиратах, мы случайно познакомились с этим продуктом. Он нас очень заинтересовал, потому что открыли для себя очень интересный вкус, и этот продукт достаточно питательный. Мы сразу стали изучать этот вопрос, и у нас родилась идея выращивать микрозелень у себя на родине, в Гагаузии. Malın büütmesinä toomnar aşırıdan alınêrlar. İş başladı dört soy eşillin büütmesindän. Мы на данном этапе выращиваем опытную, скажем, партию микрозелени. Мы выбираем для себя наиболее оптимальный технологический процесс выращивания. Для начала мы выбрали проростки, семена гороха. Вы можете увидеть, вот эта стадия роста, седьмой день. Подсолнечник. Также вот уже появляются два семядольных листочка. Также у нас есть руккола. Такой достаточно специфический вкус. Кто любит, пробовал рукколу, знает. И японская капуста мизуна. Мизуна очень полезная, содержит много хлорофилла. Вообще хотела сказать, что каждый из этих продуктов содержит особое количество нутриентов, свои специфические витамины. Допустим, горох, он благотворно влияет на работу почек. Что касаемо подсолнечника, содержит витамины А, Е. Руккола — это, безусловно, содержание железа, борется с анемией. На самом деле каждый из этих продуктов, каждая микрозелень является ценнейшим продуктом. Eşilliklär dadına hem vitaminnerin varlıına görä yaşayannarda sorumnu, çünkü saalıklı imeyä dooru dolu. Ekspertlerin notalamasına görä, eşilliin 30 gramı 1,5 kilo meyveyi var nicä diiştirsin. Dietologlar nasaat ederlär gündä 50 gram eşilliktän zeedä imemää. Küçük eşillik büük eşilliktän hem büüdülmüş zarzavatlardan vitaminnerinnän, karotinalarlan, polifenollarlan, antioksidantlarlan, aminokislotalarlan, minerallarlan ayırılêrlar. Küçük büüdülän eşilliklär rak hastalıklarına hem bakteriyalara karşı çalışêrlar. İmmuniteti viruslardan hem suuklamaklardan koruyêrlar. Yardım ederlär imenin üütmesinä, şeker hastalıına, gipertoniya hem canerin hastalanmasına karşı koyêrlar, kaavileştirerlär. Belli ki, 24 saadın vitaminnär normasını almaa deyni lääzım olacek pek çok eşillik imää. Ama kimi elementleri biz başka mallardan da alêrız. Bunun için küçük eşillikleri imenizä eklemää olur olsun. Микрозелень — это молодые побеги овощных культур на стадии роста один-два листочка. Вот появляются семядольные листочки. Высота примерно 10 сантиметров. Это очень-очень полезный продукт, потому что в период роста у него как раз максимальное содержание витаминов, антиоксидантов, нутриентов, которые благотворно влияют на в целом работу организма. Küçük eşilliklär gibi mal var nicä hep ölä olsun morku, kinza, gorçitsa hem başka soy büümnär. Onnarın yakışıklıı 15 soya. Продукт можно употреблять как самостоятельный. Вы можете добавлять его в смузи, вы можете добавлять в любимые бутерброды, в омлеты, в первые блюда, во вторые блюда. Главное условие — не подвергать термической обработке. Попробуйте обязательно, вам очень понравится вкус. Я думаю, что каждый для себя уже знает вкус взрослой культуры, той же, допустим, рукколы, того же горошка, и выбирает для себя максимально интересный вкус и непосредственно микрозелень. Güneş bizi kucaklêêr, ne tatlı sabaa. İnsannar da seviner, bu benim topraam. Mani, masal annadêr hem verer nasaat. Ne tatlı onun ekmää, ani gel da dat. Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Horuda halkım oynêêr, sansın var kanat. Türküdä ani gökä etişer o saat. Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Hızlı imeyi hazırlamaa, bu o ne lääzım alem herbir çorbacıya ya da bir musaafir telefon açtıı zaman da söledin, ani şindi tezdä gelecez sizä, ne var nicä yapmaa, kimi nasaatlarlan, reţeptlarlan biz dä şindi tanışêrız. Buyurun da yazın kendinizä. Bu imeä deyni lääzım olacek kaynanmış yımırtalar. Onnarı keseriz tombarlaklara. Bageti hep bu formada keseriz. Onnara sucukları koyêrız, üstünä yımırtaları, taa üstünä dä tombarlak hıyarları, en üstünä dä şapkacıkları mayonezdan yapêrız. Masaya gözäl koymak için eşilliklän var nicä donatmaa. Şindi var nicä kanapä yapalım. Bizä lääzım olacek çetin kaşkaval, türlü çeşittä olur olsun. Keseriz onu dört köşeliyä, kaşkavalın üstünä eşil dalcaazları koyêrız, sucuk dilimciini ikiyä bükeriz da uzun kareyä morkusunu sarêrız. Sopacıklan hepsini birerdä saplêêrız. Oldu küçeräk datlı hem tok tutan hızlı kanapä bir dalamaya. Sucuk ta kaşkavallan pikantlı dadı kurêr. Var nicä haşlak imeyi dä hazırlamaa. Kaşkavalı ufak rendeleriz, katêrız mayonezi hem ezilmiş sarımsaa, karıştırêrız. Patlıcannarı tombarlaklara keseriz, erleştireriz pişirmäk için kaba. Tuzlattırêrız patlıcannarı da herbir patlıcana kaşkaval şapkacıını koyêrız. Pişireriz birkaç minut kaşkaval eriyincä. Bereketli olsun! Ay, Bucak, gözäl Bucak, elin kırlar, üzüm baalar, çimen, çayır, meşä, bayır, maavi göklär, eşil göllär, çeşmä sular, varlı küülär. Canım sendä hoşlu heptän. Yaşamak, yeni seslär, türkünä şindi verer. Durdum, baktım, bucaklar, gözäl meralar. Baktım, baktım bu küüyä, dönmüş, dönmüş eniyä. Hoppa, hoppa, kadınca, hoppa, hoppa, sarp kalınca, hoppa, hoppa, hadi şindi oyun kızar, bak, bam itti. Bir kadınca sarp kalınca. Bir küüyün mü, gagauz mu? İşi yapmış, başa çıkmış. Çiçek kızdan vermiş candan. Hoppa, hoppa, hay kadınca. Hoppa, hoppa, sevda kızdın, bakmış baygın, of, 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 of. Hoppa, hoppa, hadi şindi gözäl kızçaazı, bak, bam itti. Çalgıcı, hey, durma hiç, bey. Dumca, dumca, ha, kadınca. Hoppa, hoppa, hep kadınca. Güz gelecek, düün olacek, hoppa, hoppa, hay kadınca. Biz kendi sabaamızı gözäl hem faydalı çekettirdik. Umut ederim, ani sizä dä yardımcı olduk. Gülüşü üzünüzdä çıkarmaa, unutmayın giymää kısmeti kendi üzünüzä da adımnamaa eni günä pozitivdä hem dä ii havezlän. Gözäl buluşmakları bütün gün sırasında sizä dilerim. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.